Kedamtang Paipai niphai 25, Bhomkuru arni adap porphai 11 apor Bokajan AJYCP atum chepatirpi ponsi amethang asai hem Assam Jatiyabadi Yuva Chhatra Parishad so-arlo asong keseng pon amei kepaman pon. AJYCP Bokajan Regional Committee amaiphu Apurba Das pen mei japonsi mei along AJYCP tiripi klembang Jitu Phukan, pherangke akleng Taheswar Neog, Dulal Gogoi atum chetongdun. Mei along penang an ajir keding kachingvai padopondet aphi chedonsar pen isi ingtangkring akimi Bokajan Jatiya Mahila Parishad asong sengponlo. Mei along chedonsar pen meiphi Bonti Timungpi, chunbang Angelina Rongpipi atum aphansi ingvaiponlo. Lapen bang 28 atum aphan amen ingvaiponthulo. Bangso Jatiya Mahila Parishad asong kesengpon nangkok lake non malom arni akai me-o-e, lasi lahai penang an akesung keboi pen so-arlo atum kacherap kacheto thekji aphan akemang pensi kesengpon puta pachinipon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.